Depuis plusieurs mois déjà, un débat s'est instauré autour des groupes culturels et de la chanson corse. Un débat qui a notamment débouché sur un procès dont le résultat a été connu hier. Il y a ceux qui apprécient ces groupes et ceux qui ne les apprécient pas. Des tendances difficiles à évaluer exactement. Une chose est plus facile à vérifier, c'est ce que représentent ces groupes sur le plan commercial et au niveau de la demande adressée aux radios. Nous avons donc été voir les deux studios qui fabriquent des disques en Corse et la radio de service public dans l'île, RCFM, pour leur demander quelle était l'audience de ces groupes. Je me suis laissé dire que les Muvrini et Canta u Populu Corsu représentent 80 % de vos ventes, est-ce exact ? C'est vrai, oui, c'est eux, c'est les piliers, si vous voulez, de la production. Je pense que I Muvrini actuellement est passé en tête, suivi de très près de Canta u Populu Corsu, et puis ensuite, tout le reste suit. Mais Jérôme Valinco, Lucien Bocognano nous représentent 1 % de la production. Quali sò i dischi più dumandati? Eiu, ben intesu, l'ultimu discu di i Muvrini chì viaghja u più, u discu Lacrime, cù una canzona chì si stacca un pocu, di Manganiolu. Questa allora hè assai dumandata, d'altronde vi possu dì un affare, hè chì ghjorni fà, una quindecina di ghjorni fà, m'hà chjamatu un cullega, animatore di radio, di Radio Bretagne Ouest, chì m'hà dettu chì quallà dinù, sta canzona Manganiolu, di l'ultimu discu di i Muvrini, era una di e canzone più dumandate di l'ascultatori di Radio Bretagne Ouest. Dunque, quantunque hè curiosu, hè una.